Pelajaran kata. نويت ما نوى شيخنا مربينا الشيخ العالم العلامة العارف بالله محمد زين بن عبد الشيخ العالم العلامة العارف بالله محمد شيخ حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. خصوصا إلى روح العارف بالله الشيخ تاج الدين أحمد بن محمد بن عطاء الله السكندري، وإلى روح الشيخ العارف بالله الصوفي الجليل أحمد بن محمد بن أجمل الحسني، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وجميع المسلمين. آمين. Halaman 25 kah? Iyalah. Baris berapa? Baris kalima kah? Oh ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه، والتعلم والتعليم والمذاكرة والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والإفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النبه ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت، كونوا لنا على ما كان منا في الحس والمعنوي لنا الحاضر حاضر. قال المؤلف رحمه الله: قرنكم يا أهل الأرض الذي كنتم منه. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع ما في الدارين. آمين. أو تقول, untuk kalau leh. أو تقول, atau engkau kata, لا يعظم خوفه إذا صدرت منه غفلة، كما لا يزيد رجاؤه إذا وقعت منه يقظة. قد استوى خوفه ورجاؤه على الدوام، لأن خوفه ناشئ عن شهود الجلال، ورجاءه ataf kepada خوفه، ورجاءه ناشئ عن شهود الجمال، وجلال الحق وجماله لا يتغيران بزيادة ولا نقصان، فكذا ما ينشأ عنهما. Nah, ini kan judul nang kita baca kemarin itu adalah kita ini kada boleh bapegang kepada amal, kada boleh bapegang kepada apa aja. Nah, kita mesti bapegang kepada Allah. Nah, lalu di antara alamat orang bapegang kepada amal itu adalah berkurangnya harap ketika kurang amal, atau berkurangnya harap ketika terjadi kesalahan. Nah, jadi kita nih lamun dihitung-hitung, kebanyakannya nih dasar bapegang lawan amal pang. Tapi itu dalam keterangan yang baik, dalam hadis Nabi sudah baik. Bila banyak baamal, gembira kita. Sedikit baamal, sedih. Itu sudah baik sebetulnya. Cuma dalam ajaran ilmu tasawuf, tasalah. Nah, ini anu nih, bujur-bujur kita pahami nang kaya ini nih. Jangan sampai tasalah memahami nih. Enggak itu jar, kada usah baamal, jangan nang itu pang ya kalau nih. Nah, jadi ini, nah, ini mudah-mudahan aja pang Allah memberikan kepada kita paham itu aja. Inya mun Tuhan memberi ya nyaman aja ya ulun, kita berataan mudah-mudahan diberi Allah Taala kawa memakai ini nah. Lah, berkat mendengar ya kalau nih, berkat mendengar mudah-mudahan sampai ke tingkatan ini. Ya memang tingkatan kita ini kan ada awam, ada khawas leh, ada khawasul khawas, ada awam, ada alim, ada soleh, nah, kayak itu tah. Ada muqarrabin, ada wali, nah, macam-macam tingkatannya tuh. Nah, ini di antara tingkatan nang oleh Ibnu Athaillah ini tingkatan nang kedua sudah nih. Artinya di atas daripada orang awam tuh lah. Nah, jadi jar mereka atau orang ini tiada besar oleh takutnya apabila terbit daripadanya oleh lupa. Kada besar takutnya tu lamun lupa. Sebagaimana la yazidu, tiada batambah jar, raja'uhu, harapnya itu, idza waqa'at minhu yaqazatun, apabila terjadi daripadanya ingat. Jadi urang ni bila lupa kada batambah takut, bila ingat kada batambah harap, stabil. Nah, stabil. Takut dan harap tu stabil. Alah, kanapa yu? Nah, qadistawa khaufuhu wa raja'uhu jar. Sungguh sama oleh takutnya dan harapnya, alad dawami, atas terus menerus. Terus menerus sama aja harap lawan takut tu. Kenapa? Li'anna khaufahu, karena bahwasanya takutnya, nasyi'un, itu timbul, an syuhudil jalali, daripada menyaksikan jalalnya Allah. Wa raja'ahu, dan harapnya, nasyi'un an syuhudil jamali, timbul daripada menyaksikan jamalnya Allah. Nah, jadi urang ini pandangannya jalal dan jamal Allah. Nah, itu ja nang dianunya, apa namanya, jar urang, nang dipandangnya, nang disuhudnya Allah. Allah tu ada beisi dua. Ada jalal tu nang keras. Ada jamal tu nang lembut. Bahasa kitanya, jalal tu kaya kita lupa. Nah, kalau kita ingat tu jamal. Kalau kita lupa tu jalal. Nah, jadi jalalnya Allah ni bila kita lupa tu nah, atau kada kawa beibadat, tu jalalnya Allah. Kita kawa beibadat, jamalnya Allah. Nah, Allah tu beisi dua. Jadi makanya di dunia ni kada kawa kada dua. Kada kawa, ya Allah nih. Mesti nang kaya itu tuh, karena itu kan kulla yaumin huwa fi sya'an pang Tuhan itu. Setiap saat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berbuat. Dan perbuatan Allah ini dua. Ada kena jalal, ada kena jamal. Nah, itu tah. Nah, urang nang sampai ka titik ini, inya pandangannya bukan lupanya, bukan ingatnya, nang dipandangnya jalal dan jamalnya Allah tadi. Nah, itu tah. Jalal dan jamalnya Allah. Nah, sedangkan jalal dan jamalnya Allah ini, wa jalalul haqqi wa jamaluhu jar la yataghayyarani, la yataghayyarani bi ziyadatin wala nuqsanin. Dan bermula jalalnya hak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jamalnya Allah itu kada berubah dengan bertambah dan berkurang. Kadada babanyak basadikit. Datar aja jalalnya Allah, jamalnya Allah itu. Fakadzalika ma yunsya'u anhuma, maka seperti itulah barang yang ditimbulkan daripada jalal dan jamal tadi. Nah, karena urang nang sampai ka tahapan ini, inya memandang jalal jamal aja, jadi kada bertambah takutnya, kada bertambah harapnya, stabil nya anu tuh perjalanannya tuh. Ibarat sayap burung tuh stabil, kada berat sebelahnya tarabang. Nah, kada berat sebelahnya tarabang. Lamun berat sebelah tarabang pang ngalih ya kalo lih. Nah, anu kaya model pesawat. Pesawat tuh kan harus stabil kalo anu kiri kanannya tuh. Mun kada stabil bisa gugur. Nah, sampai ke titik ini nih kita berharap banar ya berdoa. Memang ini kelasnya kan tadi kelas lain, kelas awam ya kalo lih. Kelas orang soleh. Kelas istilahnya orang nang di atas bahkan daripada orang soleh. Nah, kaya itu tah. Ini kan ada ashabul yamin, ada muqarrabin ya kalo lih. Nah, kita ini kan nang ashabul yamin gin. Nah, cuma kita mengaji nang ini, ini mudah-mudahan ai diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kalo, inya jar anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini jar guru ja ada kalo di manakib tuh, manakib sesaman tuh. Artinya bisa ja kena handak mati diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang adamun mahdun tuh. Nah, adamun mahdun ya kalo lah, kada merasa diri lagi, merasa Allah Ta'ala aja. Nah, merasa Allah Ta'ala ini mungkin merasa jamalnya atau merasa jalalnya atau merasa perbuatannya. Nah, itu tah. Nah, bi khilafil mu'tamadi, ya nang bubuhan kita nih. Nang bubuhan kita nih ya kalo lih, bi khilafil mu'tamadi, bersalahan orang nang berpegang Alal a'mali, atas amal. Nah, nang tandanya urang bapegang lawan amal nih lah, idza qalla amaluhu, apabila sadikit jar amalnya, qalla rajauhu, sadikit harapnya. Nah. Wa idza kasura amaluhu, bila, dan apabila banyak amalnya, kasura rajauhu, banyak jua harapnya. Jadi bila banyak baamal model asa parak lawan surga, dekat lawan surga. Bila sadikit baamal tu lalu asa dekat lawan neraka. Model kaya itu. Bila banyak baamal sanang, sadikit baamal sedih. Nah, ini tandanya kita ni bapagang lawan amal, Jai. Kan ngalihnya lih mamindah gigi nah, supaya jangan bapagang kepada amal tu termasuk sulit. Mun kada anugerah Allah Ta'ala kada kawa kita. Nah, cuma kan berkat mendengar ni mudah-mudahan dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerah kaya itu tah. Kawa mamindah gigi satu ke gigi dua. Tu ngalih tu anu bahasan ai. Arti ngalih tu artinya susah. Ya Allah lah. Ada urang nang kaya ini, nang stabil ini nah. Kan? Jadi malah kita nang bila banyak baamal rasa dekat lawan surga, bila sadikit baamal rasa jauh lawan surga, itu malah jar sidin bapagang lawan amal sebujurannya. Nah, ndak. Kaya apa yang ini meningkatakan nih? Ya, di antaranya mendengar nih ya kalau nih. Nah, di antaranya ya banyak baca salawat. Ya Allah. Nah, jadi bersalahan urang nang jar sidin bapagang lawan amal, idza qalla amalu, bila sadikit amal, qalla rajauhu, sadikit harapnya. Wa idza kasura, dan apabila banyak amalnya, kasura rajauhu, banyak harapnya. Ya kalau leh, bilanya banyak amalnya, banyak harapnya. Kenapa nih sebabnya jadi kita kaya itu? Karena kita bapagang lawan amal dan li syirkihi ma'a rabbihi wa tahaqquqihi bi jahlihi. Dua alasannya jar. Jadi kita nang kaya itu tuh karena syirik lawan Tuhan. Anji, syirik, Jai. Syirik lawan Tuhan bila kaya itu, jar sidin. Wa tahaqquqihi bi jahlihi, dan kita itu diyakinkan jahilnya. Karena kita jahil. Karena syirik dan karena jahil. Dua alasannya. Artinya lamun kita beilmu atau kita kada syirik, kada kaya itu tak. Jadi lamun inya kaya itu berarti jadi kita masih perlu ditingkatakan artinya tu leh. Ditingkatakan. Ini syirik ini lain syirik nang kaya nang model syirik anu pang ya kalau lah. Nah, syirik khafi jar urang, syirik nang tersembunyi. Nah, syirik yang ujar urang tu nang apa namanya, nang lain kaya nyambah berhala segala macam tu kan lain. Nah, cuma dengan tahunya kita nang kaya ini nah, ya kalau lah, mun kita tahu bahwa itu adalah sesuatu nang syirik, minta ampun lah lawan Tuhan. Itu ai. Lamun kita kada kawa mamindah gigi dari gigi satu ke gigi dua nih, kan gigi dua nih hitungan ibarat urang baanu tu. Ya kalau lah. Nah, lalu jar sidin sambungannya walau faniya an nafsihi. Kan lih. Dan jikalau pana inya daripada dirinya. Pana daripada dirinya. Kaya apa pana nih? Pana nih ya tadi kada marasa surang leh. Ke hulu, ke hilir, ke mana, ke segala macam. Samuaan ai. Nang kadada nang manggarakakan, kada nang mandiamakan kecuali Allah. Itu kalau leh. Itu kan dalam tauhid kaya itu. Kadada nang manggarakakan, kadada nang mandiamakan. Ya kalau kita nih bagarak badiam ini kecuali Allah. La muharrika wala musakkina illallah. Kadada yang manggerakkan, kada mandiamakan kecuali Allah. Nah, nang ini nah, nang inilah istilahnya tuh bisa aja kita dibari tadi oleh nang di dalam manakib si Saman tuh, kaina di akhir umur nang kada syirik tuh. Bisa. Dibari oleh Allah Ta'ala merdeka kita. Merdeka. Nah, cuma mun sementara nih ibarat dalam tahapan perjalanan, ya Tuhan maklumi aja pang jua ya kalau nih. Lah kawa pang. Nah, dalam tahapan nang mangaji kita nih. Nah, bisa aja tetap. Ya bemakluman ai lawan Tuhan jua. Insya Allah Tuhan memaklumi aja ya kalau leh. Kada nang sakaras nang kaya itu pang hitungannya. Ini kan tasawuf pang. Wa baqiya bi rabbihi, dan kekal inya dengan Tuhannya. Kekal inya dengan dengan Tuhannya. Jadi pana daripada dirinya, lalu inya kekal lawan Tuhannya. Kada marasa dirinya, inya marasa Allah Ta'ala aja nang baapa, nang itu, itu segala macam. Nah, kata seandainya nang kaya itu jar sidin, lastaraha, niscaya napa tu, lapang ia. Niscaya lapang ia min ta'abihi, daripada susahnya, wa tahaqqaqa bi ma'rifati rabbih, dan bujur inya itu dengan mengenal Tuhannya, dan benar ia atau tahqiq ia dengan mengenal Tuhannya. Nah, untuk mencapai dari gigi satu ke gigi dua tadi, untuk mencapai jangan bepegang lawan amal nih. Nah, ini pang kuncinya nah. Wala budda, dan kada boleh tidak, min syaikhin kamilin, daripada seorang guru nang sempurna, yang yukhrijuka, yang mengeluarkan ia akan engkau, min ta'abi nafsika, daripada susahnya dirimu, ila rahatika bisyuhudi rabbika, kepada lapangmu dengan menyaksikan atau mengingat Tuhanmu. Nah, jadi guru jua jar sidin nang caranya tadi, caranya nang supaya kita kawa dari gigi satu ke gigi dua tadi. Nah, mesti ada gurunya. Nah, kaya itu tah. Ya, kita nih lamun inya dalam kajian kita lah, selama kita apa namanya tuh, ujar urang, kita menuntut ilmu, ya kalo lah, memang guru nang mengeluarkan dari gigi, memindah kita dari gigi satu ke gigi dua, guru nang mengeluarkan daripada marasa kita kepada Allah Ta'ala itu, itu kan memang kal kibritil ahmar kalo leh dalam kitab tuh kita kaji, seperti belirang merah kah? Artinya susah dicari. Jarang ada nang kaya itu, nang kawa kaya itu tadi. Ya kalo leh. Nah, jarang ada. Nah, lalu kita ni kan ada jalan, ada jalan, yaitu dengan amalan Guru Sekumpul tuh. Ada kalo amalan Guru Sekumpul, habis kita la ilaha illallah, habis kita la ilaha illallah, nah, kaya itu tah. Nah, artinya kan ada guru, guru nang kita kiblati, ya kalo, nang kita pegangi. Dan boleh guru itu kalau menurut Imam Ghazali lah, artinya boleh aja nang meninggal pun boleh. Kita jadikan sidin kiblat kita, guru kita, boleh. Nah, kaya itu tah. Siapa nang patut, nang pantas kita jadikan guru tuh? Nah, itu boleh. Kaya itu tah. Nah, lamun inya kada kawa jua, ya kalo lah. Lalu, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam taqumu maqama syaikhi, yaitu bersalawat lawan Nabi itu menempati tempat guru. Artinya lamun kita bersalawat tuh, insya Allah Rasulullah kena membimbing. Itu jalan kedua. Salawat. Nah, lah, makanya baca dalail nih. Ya kalo, dalail. Mudah-mudahan salawat nih jadi guru kita nang bisa mengeluarkan kita dari diri kita kepada Allah Ta'ala, itu tah. Nang bisa memindah dari gigi satu ke gigi dua. Wayah apa jar? Ya, kada tahu ai. Karena perjalanan, jar Imam Ghazali, bukan perjalanan Sangatta Samarinda atau perjalanan dari Sangatta ke Makkah, kada. Perjalanan diri kita kepada Allah Ta'ala ini kada berjarak sebetulnya. Cuma waktunya itu, jar Imam Ghazali, bisa sedetik, bisa sebulan, bisa setahun, bahkan 10 tahun, bahkan 20 tahun, bahkan seumur hidup belum dapat. Bisa aja. Jadi kada kawa kita nang memaksa-maksa tuh, mun Tuhan kada membari belum. Cuma kan kita berkat belajar nih kalo lah, mudah-mudahan Allah membari. Bisa Allah tuh melipat dari diri kita nih kepada Allah Ta'ala tuh nah. Ya kalo bisa urang mendapat nang kaya itu tuh, bisa kal barqi, seperti kilat. Bisa. Seperti Siti Zulaikha lawan Nabi Yusuf. Sebelum, dan banyak contohnya lah, seperti tukang sihir Fir'aun berpindah beriman ke Nabi Musa, rela dibunuh. Itu mereka tuh dilipat oleh Allah Ta'ala. Artinya akal nang manusiawi nih, akal nang hayawani, akal nang nafsu nih lah. Nah, itu kan dilipat menjadi akal rabbani, sehingga saat itu jua mereka beriman kepada Nabi, apa, Nabi Musa, ya kalo lah, langsung rela mati kada apa-apa. Nah, karena mereka sudah sampai ke tahapan itu, tahapan yang kita maksud nih. Nah, seperti juga Siti Zulaikha tuh asalnya kan cinta mati lawan Nabi Yusuf tuh. Ya kah, Siti Julaiha kah? Cinta mati. Pokoknya jar Julaiha, aku bila melihat bintang gin, asa muha Yusuf aja, bintang tu semuaan muha Yusuf aja. Melihat cangkir nih asa muha Yusuf aja jua. Nang apa aja nang kulihat tu, hingga model Yusuf aja kaitu nah. Lah, sampai-sampai bila ada orang bekisah Yusuf, kisahnya tuh. Jadi kan dibari sidin nang urang tu sugih, bilanya bekisah Yusuf, kada sadikitan bari. Ujar urang Julaiha, aku tadi tetamu Yusuf. Eh, sini, sini, sidin. Kisahkan sidin kisah Yusuf. Oh, lalu orang mengisahkan Yusuf. Nah, jar sidin, hadang dulu lah, aku memberi duit. Ibarat wahini itu ratusan juta nya memberi duit. Kan sidin sugih. Nah, bari. Lalu ujar, setelah beberapa lama kan kawin nih. Siti Zulaikha Nabi Yusuf ini kan kawin. Malam pertama, malam pertama, lalu dibawai oleh Nabi Yusuf kaya urang jua. Lalu ujar Zulaikha, besok malam aja jar. Kada usah malam ini. Isuk pulang, malam isuk, tunggui oleh Nabi Yusuf. Isuk malam aja jar. Kada usah malam ini. Ai, maka cinta mati nih. Kenapa? Ujar Siti Zulaikha, tahulah jawabannya. Jadi aku menunda-menunda nih. Dulu aku kenal lawan ikam. Jadi kau aja nang kubayangakan. Nah, setelah sebelum kawin ini aku kenal lawan Allah. Sehingga aku kada ada lagi lawan nafsu, lawan ikam tuh sebenarnya kada ada lagi. Kada ada lagi, sudah habis. Kada ada lagi. Nah, kaya itu tang maksudnya. Jadi ini mampu dalam sekejap lah, dalam sekejap, pokoknya dalam beberapa saat aja tuh mampu dari pindah gigi satu ke gigi dua. Lalu ujar Nabi Yusuf, wahai Siti Zulaikha, aku diberi wahyu oleh Allah Ta'ala bahwa di rahimmu itu akan lahir dua orang nabi. Oleh karenanya ikam harus melayani aku. Lamun nang kaya itu, ujar Zulaikha, aku mau ai. Kada karena nafsu lagi, karena ada tadi, bakalan jadi nabi. Nah, ini kan bisa nang kaya itu tuh. Ya kalo nih, drastis berubah. Nah, kaya itu tuh. Dan banyak itu kejadian-kejadian dalam kitab tuh. Nang asalnya perampok langsung jadi wali, ada aja. Ada. Nah, kaya itu tuh lah. Nah, itu sesuatu anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada hamba-hambanya. Nah, jadi kita kada tahu nih, nang pian kita-kita nih, nang hadir ya kalo lah, siapa nang diberi Tuhan tuh mana tahunya kada betanda. Makanya betanda biru jar bibirnya, nah nyaman. Atau matanya jar biru misalnya lah. Tahu kita, bah nang ini pang nang dibari. Nah, nang ini kada kawa dibari nih, ujar urang bahari jua. Dalamnya laut kawa diukur, dalamnya rasa manusia, hati manusia kada nang tahu. Nah, urang nang fana nih, nang kekal lawan Allah Ta'ala. Nah lah, nah kita sambung dulu. Itu kan mudah-mudahan ai kita dibari anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat nang kaya itu tuh lah. Nah, berkat Rasulullah, ya kalo, berkat Guru Sekumpul, berkat guru-guru kita. Nah, mudah-mudahan kita dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apa nang kita kisahkan ini, ya kalo lah. Nah, kaya itu tuh. Jadi ujar sidin, "Fasy-syaikhul kamilu huwalladzi yurihuka minat ta'abi lalladzi yadulluka ala ta'ab." Bermula guru yang sempurna. Ada dalam Manaqib Si Saman nih. Guru nang bujur tu jar ya leh, yaitu yang apa, mengistirahatkan ia akan engkau daripada susah, tidak yang menunjuki ia akan engkau atas susah. Nah, guru nang sempurna, nang sempurna adalah, jadi sidin guru nang sempurna ni mampu menenteramkan engkau dari merasa kita, ya, sampai kaina hilang kita merasa Allah. Nah, kaya itu tah. Tu guru nang bujur, artinya meningkatakan, mahilangakan kita, menimbulkan Allah. Itu tah simpulannya. Mahilangakan kitanya, nah manimbulkan Allah. Jadi Allah aja nangapa-nangapa tuh. Ya kalo lah. Makanya kita ni kan tahu ai sudah, segala sesuatu tuh pasti awali bismillah. Bismillah itu kan dengan Allah artinya. Kada nang lain pang. Makanya kullu amrin dzi balin la yubda'u fi bismillah fahuwa aqta'u. Setiap perkara apa aja nang kada dimulai dengan bismillah, itu aqta, putus hubungannya kepada Allah. Maksudnya naqisul barakat, kurang berkat. Jadi segala sesuatu tuh makanya awalnya dengan bismillah. Maksudnya bismillah ini bukan sekadar dibaca, tetapi bismillah ini segala sesuatu tuh pasti kita dengan tulung Allah. Hilangkan kita, timbulkan Allah. Kaya itu tah. Nah, ini jar sidin sabujurannya guru tu. Guru tu pada akhirnya nang kaya itu. Ya kalo lah, mambawai urang mahilangakan diri, manimbulkan Allah. Ya, kita sadikit-sadikit ai belajar. Kada kawa pang langsung tinggalam. Nih, urang nang badminton haja lapah latihan, ya kalo. Urang nang main bola haja, Indonesia kada kawa masuk Piala Dunia, berapa tahun latihan dah. Mulai Indonesia merdeka main bola sampai ke wahini. Kadada sampai Piala Dunia, lapah jua. Kan? Artinya kaya itu jua perjalanan akhirat ni kada semudah segampang itu. Ya kalo lah. Malah Imam Ghazali kan menyatakan jar sidin ada 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, kada tahu ini nih. Tergantung anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nang mamindah, nang marasa kita ka Allah nih. Nah, itu barat jar sidin. Fa inna man dallaka alal amal aja faqad at'abaka. Maka bahwasanya orang yang hanya nya menunjuki atas baamal aja, guru kita nih, itu jar sidin sungguh menyusahkan ia akan engkau. Nah, itu menyusahkan masih mun sampai di situ aja. Nah, guru ni kan bawaan baamalan, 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 kada membawai ke Allah Ta'ala nih. Nah, apa jar anu dalam anu tu, ada dalam anu tu, ud'u ila sabili rabbika, itu kah? Ud'u ila sabili rabbika. Bawai kepada jalan Tuhanmu. Kalau jalan Tuhanmu. Nah, jalan Tuhan ni mun jalan itu jar Guru Udin, ya Rasulullah, ya kalo leh. Jalan pang. Jadi bawai manusia itu kepada Rasulullah. Nah, bawai manusia itu kepada Rasulullah yang pada akhirnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man dallaka ala dunya faqad ghasyaka. Dan barang siapa yang menunjuki akan engkau atas dunia, melajari dunia nih. Ya kalo lah. Nah, itu faqad ghasyaka, maka sungguh menipu ia akan engkau. Dunia aja. Mun baamal aja tadi menyusahkan kita. Ya kalo leh. Lamun inya dunia ditunjukinya tu menipu kita, jelas kita tasalah jalan. Sebatas dunia aja pang. Inya malajari bisnis macam-macam itu ini segala macam. Nah, itu maanuakan, apa jar urang, menyimpangkan jalan kita, ya kalo leh. Lain kalau dunia nang untuk akhirat tu kan lain. Lain lagi. Wa man dallaka 'alallah, nah ini nang bujur. Dan barang siapa yang menunjuki ia akan engkau, 'alallah, atas Allah, faqad nasahaka, maka sungguh itu menasihati ia akan engkau. Nah, jadi pelajaran kita nang ini, ini sungguh nasihat nang sangat luar biasa. Lamun bahasanya tu kita belajar baamal segala macam tu masih balum jar sidin. Tapi tahapan pertama kada apa-apa jua. Mesti kaitu ya kalo leh. Belajar tauhid, belajar fikih segala macam. Cuma jangan sampai di situ aja, itu tah. Harus sampai kepada Allah. Nah, itu maksudnya. Sampaiakan kepada Allah. Nah, ini nang bujur jar sidin, tu faqad nasahaka. Itulah guru nang menasihati lawan ikam. Bila inya membawai kepada Allah. Jadi diri kita ini jangan apa, ditimbulakan. Nah, Allah itu nang ditimbulakan tadi. Nah, itu jar sungguh menasihati ia akan engkau. Kama qala Syekh Ibnu Masyis radhiyallahu anhu. Wad dilalatu, nah lah, kaya apa gerang jar nang menunjuki kepada Allah nih? Nah, ini anunya, keterangannya. Wad dilalatu 'alallah, dan bermula menunjuki atas Allah itu, hiyad dilalatu ala nisyani nafsi, yaitu menunjuki atas melupakan diri. Nah, itu maksudnya. Lupakan diri itu berarti kita menunjuki kepada Allah. Jadi jangan diri kita ja nang bagarak, badiam, atau berbuat, atau bejikir leh, atau sembahyang, atau apa, beribadat. Nah, itu jangan diri kita. Jadi jar nang ngaran kepada Allah itu adalah melupakan diri kita. Nah, itu hanya dilupakan diri kita tuh, anu, sama. Munnya kita lalu kena anu ujub. Munnya kita lalu kena sumbung. Ya kalo? Lamun inya kita lalu kena anu apa, ujar urang ja apa tuh, himung kah? Ya, himung tu ya ujub jua sama ai leh. Dan model sanang modelnya tuh, ka diri sanangnya. Nah, itu bahayanya tuh. Bahayanya. Lalu ini apakah ada dalilnya? Nah, fa idza nasita nafsaka dzakarta rabbaka. Itu dalilnya tah. Maka apabila lupa engkau akan dirimu, niscaya ingat engkau akan Tuhanmu. Inya kada batadua. Ya kalo, ada tuh. Bila kita berarti bukan Allah. Bila Allah berarti bukan kita. Nah, kaya itu tah. Jadi bila kita lupa lawan diri, bisa ingat lawan Allah. Dalilnya dalam Al-Quran. Qala ta'ala, "Wadzkur rabbaka idza nasita." Nah, itu tah. Dan ingat olehmu akan Tuhanmu bila engkau lupa. Nah, lupa ini maksudnya lupa lawan diri. Lupa lawan diri kita, ingat lawan Allah. Nah, mudah nih kawan ini. Allah, jangan kawan. Ih, ya Allah. Urang bahari lah, urang bahari. Dalam kitab jua pang. Jadi ujar sidin, kalian tuh kadang-kadang marasa maambil ilmu tuh dari guru. Ya kalo lah, adapun kami ini maambil ilmu lawan Allah. Karena kami memandang nang ilmu itu, ya kalo lah, garak-gerik segala macam tuh dari Allah. Jadi kami tuh maambil ilmu dari anil hayyil qayyum. Kan kawanya urang nang kaya itu. Ya kalo kawanya tuh. Mun kita ni kan masih kada kawa tuh leh. Ujar Guru Sekumpul ja, ujar Guru Sekumpul, kita jar sidin lawan Tuhan jar sidin. Ya kada tahu kaya apa. Lawan Nabi jar sidin jauh. Leh, lawan guru ai jar sidin. Kan guru ai. Guru. Karena guru tadi lain penjelmaan tuh, mazhar leh. Ibarat munnya bahasa urang ini penjelmaan leh. Penjelmaan. Ibarat Allah tuh ibarat menjelma Nabi Muhammad. Ibaratnya telah cuma kada menjelma pang. Nah, ibarat kena pulang Nabi Muhammad tuh menjelma kepada para alim ulama Nabi Muhammad. Nah, kaya itu tah. Jadinya model-model kaya itu tuh bukan menjelma, mazhar bahasanya tuh. Mun menjelma kan kena kaya anu. Ya oleh mazhar, kenyataan, kenyataan. Kenyataan Allah itu Rasulullah, kenyataan Rasulullah itu ya sudah alim ulama. Nah, jadi terserah kita aja handak memandang alim ulama tuh, handak memandang Rasulullah iya, ya kalo lah, handak memandang Allah Ta'ala mazharnya kawa aja jua. Ya terserah kita aja. Nah, lamun tadinding, ya memandang si A si B-nya. Nah, itu kan tadinding ngarannya. Ya lah, artinya tadinding tuh hijab, hijab. Ya lah, hijab. Jadi waktu kita anu kah, Jalil maambil sanad ijazah leh, musafah lawan Abah Guru Sekumpul. Itu pian kata-katanya tuh assalamualaika ya Rasulullah, kada ada Guru Sekumpul lagi. Oh, assalamualaika ya Rasulullah. Alaikassalam jar sidin. Han, sidin alaikassalam. Ya apa? Hilang nih, hilang. Ya kok iya sudah nang ini nih. Oh ngeri. Nah, makanya sidin wani tuh ikam jar sidin apa tuh aku angkat anak dunia akhirat tuh kalo nih bahasanya tuh masuk surga Firdaus bighairi hisab jar sidin. Allah dan Rasulnya sebagai saksinya. Ada main-main nang musafahah aja. Itu kalo dalam kubur sidin kada hancur. Bah, kawalah bapandir munnya guru, wani, wani lah. Mun kada urang hilang, wani bapandir. Mun urang hilang ni kan babarang aja ya kalo leh bapandir kaya apakah sidin, kada jadi masalah. Nah, makanya kita memahami nang kaya itu tuh, lalu munnya alam, mun urang sebelah bubuhan wau ada percayanya. Nang ujar nang apa tuh ujar di antara Habib Segaf kaya itu, Abdurrahman Segaf, aku jar sidin, seandainya aku mau, aku padamkan api neraka tuh. Nah, cuman ini kan bahasa-bahasa nang kaya ini, ini kada kawa dibawa ke urang banyak. Ya kalo, ini bahasa urang nang sudah kada merasa lagi sudah. Itu kada kawa, kada kawa diukur lawan utak, itu kada kawa. Nah, utak nih ya kalo lah, pikiran kada kawa lagi ada. Dan juga, nah, lamun kita nang melihat di Guru Sekumpul tuh, "Assalamualaikum ya Rasulullah," jawab sidin. Mun sidin kada tinggalam di situ, mau lah jawab, "Alaikassalam," jar sidin, "warahmatullahi wabarakatuh." Bah, ada main-main. Nah, kaya itu tah. Makanya jar majlis urang alim itu pada hakikatnya majlis Rasulullah. Itu kalo leh. Nah, itu kan urang nang sampai ke tahapan itu tuh. Nah, kita mudah-mudahan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karunia nang kaya itu tuh lah, karunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi mun kita handak ingat lawan Tuhan, dalilnya dalam Al-Quran tuh idza nasita, maksudnya ni surah Al-Kahfi, ma siwahu, nah kalo leh, Bila ikam lupa, ma siwahu, ai ma siwahu, barang nang selain Allah. Jadi bila kita kawa mahilangkan nang lain pada Allah, manimbulakan Allah, itu baru bujur bejikir. Nah, baru bujur bejikir. Idza, apa, wadzkur rabbaka idza nasita. Jadi lamun masih kita-kita aja nang bejikir, belum bejikir lagi. La ilaha illallah, la ilaha. Surang aja nang bejikir. Makanya bahari le, waktu kita beijazah wan Guru Sapuan. Ingat lah pian lah. Nang ke kamar surangan-surangan yang lo nih. Ke kamar kan banulun sidin. Nah, di sini aku meijazahkan lawan ikam, nah, kurang lebih lah bahasanya. Cuma bahasa sidin kan nang kaya apa, kaya apanya itu kan ibarat bahasanya nih kita nyampaikan lah. Kada sama bujur pang. Nah, jadi anu jar sidin maijazahkan jikir anu nih, la ilaha illallah. Nah, jar sidin la ilaha illallah pertama, la ma'buda bihaqqin illallah, tidak ada yang disembah kecuali Allah. Ya Allah lah, dengan tidak ada yang disembah dengan sebenarnya dengan Allah. Kemudian yang kedua jar sidin la ilaha illallah, la maqsuda illallah, tidak ada yang dimaksud kecuali Allah. Ya Allah, berilah aku makrifat yang sempurna. Isi doa jar sidin situ. Kemudian nang ketiga jar sidin, la ilaha illallah, isinya tidak ada yang maujud kecuali Allah. Tidak ada yang ada kecuali Allah. Nang ada itu jar sidin Allah aja lawan perbuatannya. Nah, kaya itu tah. Nang ada tuh Allah dan perbuatannya. Nang lain kada ada. Nah, bila kita kawa nang kaya itu, berarti bujur bejikir. Lalu sidin bejikir la ilaha illallah, la ilaha. Umpat lagi haja Pak Uji bahari. Nah, 100 jar sidin minimal sehari. Ini ijazah dari Guru Bangil. Guru Bangil ke aku. Nah, jadi ijazah anu parak Guru Sapuan. Sidin murid Guru Bangil. Nah, jadi di antara ujar sidin hikmahnya bejikir nitu tadi adalah kina bilanya akhir umur mudah untuk bejikir. Minimal 100, 200, 300, makin banyak makin baik. Nah, cuman kita ambil poin ini nah, tidak ada yang maujud kecuali itu nang jikir ketiga tuh. Tidak ada yang ada kecuali Allah. Nang ada tuh sidin Allah ja lawan perbuatannya. Nah, bila kita merasa kaya itu dalam bejikir tah, nah itu berarti artinya bujur kita tuh bejikir. Nah, mudahan dah ya Allah lah. Mudahan kalau itu. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah tah. Perbaharui imanmu dengan memperbanyak mengucap la ilaha illallah. Wa sababu ta'abi huwa dzikrun nafsi. Nah, kena di bawah ni bagus banar nih lah, anu keterangan-keterangannya tuh sampai kepada nang di sabalah tuh. Itu aja dulu lah. Mudah-mudahan ada manfaat barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyuba ma'alimin 'anna, wa la tada' barakatiha 'ala man 'anna. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wa fi jama'atil ibadat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وإنا منكم تقبل يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد. Minta ampun maaf lah salah khilaf. Doakan supaya selamat dunia akhirat barataan kita. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin.